Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. In bak mei mûskes. Kornelia docht de hannen yn de boekebúk. Ik haw in ferrassing foar jim. In nij boekje? Nee, gjin boek dizze kear. Ik haw trije kaartsjes foar Aqua Zoo. Dat, dat grutte dierenpark by Ljouwert. Binne der ek liuwen en oalifanten? Nee, dy binne der net. Mar wol pinguïns en seehûnen, stoksturtsjes, seebearen. No, kom mar mei, dan lit ik se jim allegear sjen. Moai! It is drok by it dierepark. It parkearterrein stiet fol mei auto's. By de yngong lit Kornelia de kaartsjes sjen. As jim gelok ha, dan wurdt der hjoed in jonge seebear berne. En as dat bart, dan traktearje wy jim yn it restaurant op in bak mei mûskes. O, dat is fijn, Kornelia. Ik bin gek op lytse leave mûskes. Romke sjocht net sa fleurich. Hy hâldt net fan mûzen. Ik ha leaver in bak mei brokjes. Hé, allegear buordsjes. Mei, mei pylken derop. Wêr is dat foar, Kornelia? No, as we de pylken folgje, dan komme we by alle bisten lâns. Dat is de rûte. Ik wol nei de seebearen. Soe it lytse seebearke der al wêze? De seebearen. Efkes op 'e kaart sykje wêr't dy binne. Hjir binne de grutte rôffûgels, dêr binne de pinguïns. En dan komme de stoksturtsjes en de aapkes. Oh, hjirre, by de seehûnen, dêr sitte de seebearen. No, kom mar gau achter my oan. Ik kin op 'e kaart sjen hoe't we rinne moatte. It liket wol in speurtocht. Ja, in seebearenspeurtocht. Se moat in hiel skoft rinne, mar dan komme se by de seebearen. Op in rots yn it wetter sjocht se in grut griis bist. Is dat no in seebear? It liket wol in seehûn. Ja, hy liket der wol wat op. Is it jonge seebearke der al? Nee, nee, noch net. Mar ik tink dat it net sa lang mear duorret. Oh, dan sjogge wy earst efkes by de oare bisten. We binne der sa hurd by lâns rûn, we ha se net iens goed besjoen. Kornelia rint it paad werom. Se sjogge by de stoksturtsjes. Dy krije krekt iten. Romke slikket him om 'e bek. Hmm, lekker! Appeltsjes! Oh, mei ik ek wat? Nee, Romke. Wy krije aansen wat lekkers yn it restaurant. Oh, sille we dêr dan no fuort mar hinne? Nee, noch net. Earst alle bisten besjen. Kom, we gean nei de pinguïns. Tomke moat hieltyd oan it jonge seebearke tinke. Hy wol it sa graach sjen. Al gau freget er. Sille we no dan mar wer nei de seebearen, Kornelia? Nee, ik wol earst nei de flamingo's. Dy moaie rôze fûgels, witst wol. Kornelia rint troch. Tomke net. Hy wol net nei de fûgels. Hy wol nei de seebearen. En as Kornelia de bocht om giet, draaft hy de oare kant op. Hé? It paad werom nei de seebearefiver. Wêr giesto hinne, Tomke? Sst, Kornelia mei it net hearre. Ik gean nei de seebearen. Romke wit net wat er moat. Moat er no achter Kornelia oan of sil er by Tomke bliuwe? Dan draaft er Tomke achternei. Hjir mar wer lâns. En dan dat paadsje del. Dêr de bocht om. Ynienen komt er by in trijesprong. No moat er kieze, de iene kant op of de oare. Ik tink fan dy kant. Nee. Nee? Tomke wit it net mear. Hy kiest de kant dy't Romke seit. Dy kant! Mar dat is net it goede paadsje. We moatte werom. Wêr binne dy seebearen no? Tomke en Romke rinne en rinne. Se komme by allegear bisten lâns. Bisten dy't se net earder sjoen ha. We rinne hielendal ferkeard. Hoe moatte we no werom? Ik wit it ek net. Ik ha hjir noch noait earder west. Wêr is de kaart, Tomke? Ja, dy hat Cornelia. Miskien dat paadsje del? Efkes letter komme se by in grut wetter. Der lizze wetterfytsen oan 'e kant. Mar gjin Cornelia. Tomke begjint te gûlen. Nu, ik wol nei Cornelia ta. Wêr is se no? Se komme we noait wer thús. We moatte Cornelia roppe. Miskien komt se dan wol. Cornelia! Wêr bisto? Wêr bisto? Cornelia! Cornelia komt Wêr net. bisto? Wol in oare frou. Se hat in grien bloeske oan mei de namme fan Aquazoo derop. Hey, net sa'n leven meitsje. Sa wurde de bisten bang. Wêrom roppe jim sa? We witte net wêr't Cornelia is. We binne ferdwaald. Och, heden. No, kom mar mei, dan bring ik jim nei it restaurant. Ik tink dat Cornelia dêr dan ek wol komt. Se siket grif om jim. Ja. De frou wit presys wêr't se lâns moat, sûnder kaart. Al gau komme se by it restaurant. En wa stiet dêr by de doar? Cornelia! We wienen dy kwyt. Oh, wat bin ik bliid dat ik jimme sjoch. Ik haw oeral socht. Se geane by in taffeltsje yn it restaurant sitten. In ober bringt it drinken. Ha jim ek sin oan in bak mei moeskes? Der is in jong seebearke berne. Oh ja! Oké. As de ober weromkomt, seit er... Sa, in bak mei moeskes foar Cornelia, ien foar Tomke en ien foar Romke. Hé? Lekker ite. Tomke sjocht nei de pantsjes. Dat is net in bak mei moeskes. Dat is in beskút mei hagelslach. Wêr binne de mûzen? Dit is wol in bak mei moeskes. Sa hjit dat. Do tochtest datst in doaske mei echte moeskes krije soest, hè? Ja, ik fyn moeskes leaf. Sil ik de bak mei moeskes dan mar wer meinimme? Nee, nee, dizze hagelslach fyn ik lekker. En dy beskút ek. En do, Romke? Do hâldst net fan moeskes, wol? Ah, sokke moeskes, dêr bin ik gek op! Wat in bak dat. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.